Арасительный дага мал имнежан пюлек ахбан пилтер айман дага том жақтар алынды орнықша. Мал имжелері шылсай сентябрайды чүртіқ жыларны қойларын бруцеллезға сынықты пастапшалар. Болғанна қойдан хан алылша. Пазасибердегі язвадан тоғыр прививка тұрғызылша. Үс айлы құрағанан пасте улы қойлар прайзы мал имжезіні қолын жайышчы. Сынықталған қойға санлық таңмы кезіртілші. Анын сынықтық салтарлары хостыры прешеглені сықсы ол қойдан үкінші хатихан алшы. Анализтер ағбандағы бактериология лабораториясындар сынықтығы азылшалар. Үшіл мұның алынды мал емежелері тұрылар жәшір жаңнар. Сусқаларны, хойларны, әнектарны, ақтарны сынықты парыбыз жаңнар. Амды орындағы шон оларға ұдыр парып, мал емнежен бөліктің хазазынды келестері оңдайлар темді перші. Решил, да, проходите его по обработке дельсянки, и потом, манде, где ускати первая кельчабас, манде вет пунктпар по первая кельчабас посынима и по раскола речабас, какие стрелка на речабас, а нанги проект злер кельчала и злеры и манде обработка речабас. Хойт чатқан шон малыны хазин хайтеда сынықтадырға күстінші. Орындағы шұртық жи Анатолий Аев пер 106 тонн пас хой ағылған. Болызарға келген кізілер база үс мал емжеді пусин пасты табырақ сынықта бызарға күстіншелер. Бүкін 9 жылар 200 хойға прививка тұрғызарға маңынан ғанар. Алды хой тұтшатқан кізі санығылы. Хади болбан пу нінде мен тұтшамын ке хой. Мінде пустың алды ке мінде пост хойларыла. У романовской породы нам. А нам танкаруны кемис халган еще. И неме тувинские породы на агла бы все это. Уже ниндзя силоки. Пасхэчер на пиди албинджа бы сан, кёп хой. По старых хой лара бы сты ускерче бы сан. Мал имжелерин холына том жақтардан пасхэ алты ал кіші. Дөк түрт фермерин хойы оларын оқ хайынды. Сағым шақсы күнір тұршатқынды сентябрь ай тозылған жы прайсын сынықты бұзырға маңынырға керек. Октябрь айды мал имжелері нектарына сынықтерлар.